up guys. Oh, up guys, aduh. Up guys. Selamat sore, jumpa lagi bersama Pak Ne. Sore ini Pak Ne akan coba testing kayak umpan mainan di spot persawahan. Semoga aja ada yang mau menyambar ya. Yuk terus ikuti terus perjalanannya Pak Ne mancing kutu gabus. Sana udah ada kawan kita, Mas Eka. Wah, dia strike guys, strike kotolan dia. Langsung aja kita perjalanannya. Kocolan dada. Yes. Satu. Mantap. Ya. Surti lur. Wah ya guys. Us. Bersama Mas Nanan dan Mas Haikal, dan di sana ada Mas Rahman. Mas Rahman, aku datang Mas Rahman. Kenapa? Nah ini guys, apa Mas Nova dapat kocolan, mau diri lagi. Asem. Ya mantap jiwa. Semua calon Mas. Jom tunggu. Semua calon. Sumpah video gue tau. Mandep, koro-koro video. Sem. Selamat pagi. Yuk ketemu lagi bersama Pak Ne. Mencoba di spot persawahan yang tenggelam karena air dari waduknya diturunin, jadi anakan waduknya banjir lah sampai sawah nih. Ya, langsung ikutin aja perjalanannya, semoga aja ada yang mau makannya, ada yang mau jablok umpan kita. Dan saya memakai lur, mati lur 4,5 action floating ya, semoga aja ada yang mau makan.
Ya ono ora? Hah? Lapong. Spinner kak, spinner. Spinner. Di. Ah, tipu-tipu kau. Pandai tipu-tipu kau, Kak. Hah? Yo, warung. Yo. Ngecik Kak. Seneng gak? Kayak jare winginane tak nganu rek ngecik tenanan apa piye lah ngono malah ora sida aso. Ora kepengen nganu ngasin. Pengeleri omongane tapi enggak sesuai realita. Tarik Jakar, komandan. Saya tahu dan iki lho dan. Tarik jangkar.